Самбо ҫӗнтерӳ ӑслӑлӑхӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак спорт тӗсӗн ӑсталӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва шкул саккинченех алла илме хӑнӑхтарасшӑн. Ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеме самбо шкула тата «За самбо» проектсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакансем хӑйсен ӗҫ опычӗпе Шупашкарти 65-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче иртнӗ семинарта паллаштарчӗҫ. Самбо – хӗҫ-пӑшалсӑр спорт. Вӑл хӳтӗленме ҫеҫ мар, хирӗҫӳллӗ самантсене мирлӗ майпа татса пама та, тавлашури кӑмӑл-туйӑма тытса чарма та вӗрентет. Ҫак енпе Чӑваш Енре 4 пин ытла хастар ӑсталӑхне туптать. Вӗсен йышне тата та ӳстерес тӗллевпе шкулсенче самбо урокӗсене пуҫарасшӑн. Икӗ шкул лайӑх ӗҫлет это. Иккӗмӗш шкул и 65-мӗш шкул. Ҫак шкулсенче тӑватҫӗртен таран ача самбо секцисене ҫӳреҫҫӗ. Ку чӑнах та питӗ лайӑх. Тата та пирӗн ӗнтӗ ҫак федераллӑ проекта аталантарса виҫҫӗмӗш урок та тумалла. Виҫҫӗмӗш урок ачасем те, хӗрачасем те самбо урокӗ пулсан эп шутлап питӗ лайӑх пулӗччӗ тесе. Шупашкарти 2-мӗш тата 65-мӗш шкулсенче хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленмелли кӗрешӗве вӗрентӳ программине кӗртнӗ. Физкультура урокӗсенче каччӑсемпе хӗрсен самбо ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене алла илме май пур. Ҫак пуҫарӑва мӗнлерех йӗркелесе пынине вӗрентӳ заведенийӗсен ертӳҫисем семинара пухӑннӑ ӗҫтешӗсене каласа пачӗҫ. Вӗрентекенсем сӑнанӑ тӑрӑх, самбо спорчӗпе туслисем хӑйсен тӗллевӗсене пурнӑҫланӑ чухне хастартарах. Чир-чӗрпе те вӗсем сайра хутра ҫеҫ аптӑраҫҫӗ. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленмелли кӗрешӗве аталантаракан проекта регионта анлӑн пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Чи кирли – спорт залӗпе кавир пулмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров. Ӑсталӑха туптама пулӑшакан тренерсен ыйтӑвне Трофимов ячӗллӗ Олимп резервӗн 10-мӗш шкулӗ татса пама хатӗр пулнине те палӑртрӗ вӑл. Семинара пуҫтарӑннисен тӗп тӗллевӗ – «Самбо шкула» проекта пур муниципалитетра та пурнӑҫласси. Малашне ҫакнашкал тӗл пулусем тӑтӑшах пулӗҫ. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленекенсен шучӗ вара кунран-кун ӳссе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Мария Шагарова, Николай Скворцов.